Shalom. Shalom. Horas madhita saluhutna. Horas. Tapuji matuhata marede mahita. Siat bukwede nomor sada ayat sada sahat rodi ayat 2. Hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni tondi porbadia, na tumapalangit doho tanoon. Amin. Songonon ni na Tuhan Jehovah, yang go halak partigori, mangolu do binahen ni parsihohoton na marhar porseaon, alay yang go dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. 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 Martan yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, na sumarmula na sumarujung, di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehononmu hasesan ni dosa, hati goran do hanguluan sa leleng na dihami. Asi maroham, lehom may dihami, sa isungguli jala tugutugo rohanami, marhite-hite todim, asa hululuy hami pangurupion siyan ho, muloro pangujunan tuhami. Say pahot marohanami, asa tung porsia hami dihatam,
doho di bagabagam, asa jupang hami hasonangan saleleng nilelengna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihitam se. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang, doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toro ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang sioluan. Dia do lapatan ni oddo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tu kanakanaan, mangido hangoluan siani, jaladang jadi uluan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan homitan, ido sahat natong rak mangdogo mahita tu ado pandai debata, laho mangulahotsa. Ale Tuhan debata, siapa kugoi mahami, mangulahon mahabar tu patikmi. Amin. Mari dihitam se. Tato po tima dosat tatua dopan di debata martang yang mahita.
Ale amanami jala debata nami na di Banua Gejang. Pargogo na suhatu dosan. Pardengkan basa doho, jala rodi saleleng nileleng na do asin roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sayunang beingot ak kadosa nami. Ay juk do hami mardosa marado ponho. Jala juk do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asin roham, sayurupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosat. Songon sitong na mangulu ahu nina Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku midahamatian ni parjahat. Na lomodo rohaku midahamumulak ni parjahati. Tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dihitam musik. Tabegi mahatani debata turbu di hari mingguan imasian buku ulau ni apostel bidu 10 sia ayat 10 tolu sahat rotu ayat 20 lastajahama secara responsoria. Jadi adong made bajahudi nama otaot akasi pabali begu na manguji makatahon guar ni Tuhan Yesus tuak kapartod dinahodari akanin nama mangasahon Yesus nabi naritahon ni si Paulusi upabali mahamu anak ni si Koyes sada malim ni Jahudi itu halak do nama bahensa alainin natod dinahodarima mangalusina sida nahutadda do anggo Yesusi si Paulus pe huboto do alayang hamu ise do hamu Laos tita hopi jolma partodina hodari mana sida
di patuduk mana sida duasa digosa-gosa, pola marsai mara jala mabugang nasida maporusian jawi. Jadi diboto saluhu halak jauh di mai, rodi halak gorik, na maringanan di huta Efesus, gabe songgok mabiar turohana sida saluhut, jadi tongamma goarni Tuhan Yesus. Jadi torop sian akanong gabe porsea, Romano poti jala pabuahon bahan-bahan nasida. Jala lando sian akan mangulahon hadatuon na julo palunggukon aka ustahay. Disokso himai di julo ni saluhut na dungi diasam maargana jadi dapok ma 50.000 rupiah. Songonima lam merarat dalam hot hatai hombar tuhagogon ni Tuhane. Ido sahatna martua do akan atumangihon hatane debata jala nau peopsa. Amin. Dakon maha persiaw tai songon nahina dakon ni dongata saha persiaw di sadok portibion rak mahita mandok au persea di debata jahuba ido ama pargogo nasuhatu dosan natu mopalangit dohotano au persea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai iman tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siaton di porbadia andorang suhabubuhan ido tuhata natu maon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinor silang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangolo di hari patoluhon nama naik tu surga lahundur tu siamu ni debata Jehovah amanai pargugu nasuhatu dosani disimai bana pai mamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate ahu persea ditondi porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen agka na badia doho dihasesan ni dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sugo daging ni halak naung mate doho dihanguluan na sora suda. Amin. Horas baita hurian halongan di bagasan Kristus Jetuata tai bege majo tikting ni huriata di nasa mingguan Minggu tanggal 30 Agustus tahun 2020 Minggu pasaplu 2 hondung Trinitatis Monang maradopon hoaso hagulapon menang atas kuasa kegelapan. Horas madihita selamat beribadah di HKBP Pekanbaru Immanuel dongatama debata. Warta umum tikting marbagas tikting paduahon naing manjalo paso-paso parbogason ma pangoli Ipan Leonardo Gultom anak niamata TP Gultom almarhum tubuh nina taletna boru na 70 sian jalan meranti nomor 07 sektor Labu Baru Huria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru dot Orwana Murianti boru Simanjuntak boru niamata B Simanjuntak almarhum tubuh nina tael boru Pasaribu almarhum sian dusun Pitu C Silau Barat Huria HKBP Silau Sektor 2 C Silau Resort PTPN Tolu Buntu Pane Pamasumasuan Selasa 1 September tahun 2020 di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru konseling pernikahan Senin tanggal 31 Agustus tahun 2020 di konsistori masuk jam 10 WIB. Tikting paduahon
Naing manjalo pasu-pasu parbogason ma pangoli Budi Mulia Panggabean ST MBA, anak niamata mangapul Panggabean, tubuh ninata Lilis Suryani Boru Marpaung, sian Perum Pandau Permai, Pandau Jaya sektor Pandau Permai, Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, Dot Orana Olivia Kartika Boru Napitupulu SSI, SI, Boru niamata Mangulopi Napitupulu, tubuh ninata Sophia Boru Nenggolan, sian Jalan Kutai Tolu nomor 6 Tangerang, Huria HKBP Rogate Resort Rogate, pamasumasuan Sabtu 5 September tahun 2020 di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru, konseling pernikahan Jumat tanggal 4 September tahun 2020 di konsistori masuk jam 10 WIB. Tikting perjolo, naing manjalo pasu-pasu parbogasan ma pangoli Christopher Pandapotan Purba, anak niamata Selamat Perdamaian Purba almarhum, tubuh ninata Nurhaida Boru Silitonga almarhum, sian Taman Buana Indah Blok F nomor 30 Batam, Huria HKBP Lubuk Baja Resort Batam, Dot Orwana Hasna Jara Boru niamata Suryadi almarhum, tubuh ninata Ida Nuraida sian Jalan Garuda nomor 41 sektor Labu Baru, Huria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru, pamasumasuan Kamis 10 September tahun 2020 di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Naing manjalo pasu-pasu parbogason ma pangoli Maruliasi Siregar SH, anak niamata D Siregar, tubuh ninata D Boru Tampu Bolon, sian Jalan Mandala sektor Onerejo, Huria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru, Dot Orana Dwi Arhanti Simaringga SPD, Boru niamata Damarius Maringga, tubuh ninata Sarentan Grisang, sian Saribudolok, Huria GKPS Saribudolok Resort Saribudolok, pamasumasuan Sabtu tanggal 12 September tahun 2020 di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Ruas Napinda mamuka di Minggu Sadarion 30 Agustus tahun 2020 pindah Huriama keluarga Lekol Doktrandus Ronald Sitorus Inata Darawati Ratna Boru Nenggolan Rabdo 2 Halak Yanakon Nasida Sada Bawa Sada Boru sian Jalan Hang Tua Asrama PHB nomor 100 sektor Pintuangin suka terus pindah tu HKBP Sibolga Kota. Suara Koinonia, pelantikan fungsionaris HKBP Pekanbaru tahun 2020-2024. Minggu Sadarion tanggal 30 Agustus tahun 2020 di Patu pada pelantikan fungsionaris HKBP Pekanbaru tahun 2020-2024 dot seksi-seksi tahun 2020-2022. Acara di Patupa di Permingguan Arian Namar Hata Batak Aka Goar-Goar Hombartu Ahiskama Anon. PA Jom Remaja HKBP Pekanbaru HKBP Pekanbaru di Patupa hari tanggal Sabtu 5 September tahun 2020. Topik remaja berjalan maju bersama Tuhan. Mazmur 126 ayat 6. Pukul 10 siang mangnatap pitu Botari Lik anganan di bagian pada hari Jumat malam. Warta ini sebagian undangan umum bagi seluruh remaja. Lerding Sintua mamuka di Minggu Sadarion 30 Agustus tahun 2020. Calon Sintua Maamata Lauren Gurning Inatai M Boru Sinurat sian Jalan Pandanwangin nomor sia sektor Pengayoman. Suara diakoni tabuan di Tangyakta ruas Nihuriata Namar Said M butar-butar arengka sektor arengka indah Nyonya Sintu Insinur MH Sitomorang R Boru Simatupang sektor Labu Baru Oja Nisihana
Pintu Angin Suka Terus, De Siregar sektor Wanerojo, Nyonya Tambuna Boru Marpaung Padang Bulan Tolu, Tirani Boru Sidabutar sektor Rintis. Dalam perawatan atau pemulihan, Nyonya Besi Manjuntak Boru Silitonga sektor Pesisir Rumbai, Asihaan Esa Opurahel sektor Komplek Gubernur, Saud Mauli Simanuk Kalit, Kandis Jalan Kandis nomor 3 sektor Pengayoman. Tambahan tikting, namonding na di hari Sabtu tanggal 20 Agustus tahun 2020, lunga jumolo marujungolu ni amata Marison Sianipar umur 20 tahun, hina baluho ni amata S Boru Tambunan sian Jalan Garuda 2 nomor 14 sektor Lagu Baru. Tuhatama na mga puli kelugoray natin yadik konna. Songonima tikting di huriata sa daryon, mauliate mari Tuhan Yesus mandongan hita. Tapuji musia Tuhata marhite bukdeta nomor 700 ono pulusia. Damene debata na sumurung sian saluhu nasaroha, imana mangaramoti aka ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhna, Tuhan muakka manami, doho inanami, doho akka yanakon nami na posobulung, narap marlas ni roha apala di bagasan sadarion di minggu na pinarbadiaan ni Tuhatta lumubi di na pinaluas ni Tuhatta huriatta hakawi pakan baruon patupaho pelantikan tu sude fungsionaris periode 2020-2024 totu di situasi nasongonon alai taida jalata hilalado padonganion pangaramoteon ni Tuhatta di tonga-tonga ni huriana atong lam tabbama hapor seauta marado perdebata marhiti hatana nanaing sijal otta imaturpu jamita sian 5 Musa bidu 10 mamuka ayat sia sahat tu ayat 10 opat songonomma didok disi. Ia dung masuk ko tutano silehonon ni Jahoba di Batam tuho dang jadi homar siajar mangulahon maniru bias-bias nani ulahon ni akabang soon nasotupa adong jupang di tonga-tongamu sahala napabuluson anakna manang buruna sian api manakala pangaruding manak si jujur ari manang si tabasi ulok manak parsi balik mata manak seleho panutupi
manak partodung manang namanukap begu ni namate ay marbias-bias situtudo rohan di Jahoba bida salut halak akka namanguloh si songoni jala ala ni bias-bias akka si songoni pabalion di Jahoba di Batamma akka bangsoi maradu pokok ikos suding gaddo anggo maradupon mardongatto Jahoba di Batam ay bangso parbegu akka si soluhommu somaldo nasida patangi-tangi hata-hata ni si jujur ari doho pangaruding alai dak songoni pangalehono ni Jahoba di Batam anggo tuho ikos suding gaddo anggo mardongat toko Jahoba di Batam ay bangso parbegu akka si soluhommu somaldo nasida patangi-tangi hata-hata ni si jujur ari doho pangaruding alai dak songoni pangalehonon ni Jahoba di Batam anggotuho ima sahatna hamok kadongan adong do hata ni halak bata nama dok tinalik bulung sihupi pinar saong buluk siala unako sumol sol dipudi dada si pasingot nasoada sebelum terjadi sudah diingatkan dulu. Sebelum terjadi sudah diingatkan bahwa jika kamu melakukan itu akan membahayakan, akan merugikan dan akan mencelakakan. Diingatkan sebelum terjadi. Langsung itu beringat tahamu kadungan di begasat turpukon. Tinalik buluk sihupi pinar saung buluk siala. Adorak sosaha dope bangso Israel tutano Kanaan. Alainu ngajonok. Ngabui ditatap tano Kanaan ni. Alai dak sahat dope nasida tusi. Adorak sosahat nasida tutano Kanaan dipaingo di Batahian. Di lubahod di Batahian. Akka siulau nasida, akka si patupau nasida, doho akka nasubui ulahono nasida. Matakas mulai sian ayat sia sahat tu ayat 12 dipaingo di bata akaumma nasujadi ulaumu akaumma nasujadi parsiajaramu akaumma nasujadi sitiruomu ai didok dung masuk ko tutano silehono ni Jahoba di Batam tuho dang jadi homar siajar mangulahon dang jadi homar siajar lau maniru dang jadi homar siajar tuhalak na mangingani tano na naik si inganammu adok pitu akkana subui ulahonon nasida na niulani halak Kanaan ima parjolo hubuek di bahasa Indonesia mempersembahkan anaknya laki-laki maupun anaknya perempuan ke dalam api. Napa duahon dang bui tirion nasida manak para sejarah nasida petenung patuluhon meramal paupaton penelaah palimahon penyihir paunopon pemantra papituhon minta petunjuk dari arwah orang yang sudah meninggal pitu rumang sinakening tuk subui tiruon nasida dang bui ulahonon nasida ai ulaon nani ulani halak Kanaani ima ulaon namaralo yang sangat menjijikkan hati Tuhan tidak berkenan di hati Tuhan jika mereka melakukan dan meniru itu maka murka Tuhan akan turun atas mereka alani dipaingot adorak sosahat tamu Omma akka hal-hal na niula ni halak na adong ditanoi. Alai tuk subui du tiruomu, tuk subui du parsiajaramu, ai tuk maralo situ tudui di roha ni di bata. Molo di ula hamui, molo di parsiajari hamui di bata merdok, dang olo di bata. Lau mamasu-masu
dang olo di bata madongani, dang olo di bata lau manu pahingulumu gariada di bata madok ikong gabe usiron. Tuhan tidak akan memperkenankan mereka, dan Tuhan tidak mau akan bersama-sama dengan mereka. Bahkan Tuhan justru akan mengambil segala berkat, segala anugerah yang telah Tuhan sediakan untuk mereka jika mereka hidup sebagaimana hidup orang Kanani. Hamu kadongan di do rumang-rumang ninak kining hasi pelibiguon, hasi pelibiguon. Molo di dok hasi pelibiguon totu pitor tarsingo dohita tu kehidupan ni aka uputta najulu di bonani pasukit. Bahkan akan atorasta mungkin upukta sadiri, mungkin doho do pehita di situasi aka pangalaho na ni di batana subuh ulah honoto di son. Sipata dope dialami aka uputta molo maneat manuk manang molo maneat lumo kate manang roak kaburu manaruhon si panganon saya olo dope di batu kamar olo dope di batu piring tigijang ni lamari lapatanna sai taida masa dope jupang dope akar huru hasi pelibigoni ai bahasa pola bayno tu kamar ini ngon ima asa jumulu semangoknya kau putai madai asa jumulu akka simangok ni nasoni idai asa anggia doho nasida marlas ni roha asa anggia doho nasida jalema masu-masu sahala doho to di nasida masa dope tortabayak kodoi bahkan molo masa manang moloro monong-monang lao tu kuburan adong dope nasay mabos si panganon ni si solhot ni naung mate hasomalana najulu bakasa tu mangale sigare saya masa dope anggo di bunani pasugit alani mulai taringot tu hasil pilibigun terbayang dohita akan masa najulu di bunani pasugit akan nani ulihon ni natorasta nani ulihon ni opukta Allah yang mau kadungan holat di bunani pasugit do masa hasil pilibiguni holan aka oputta najulu memang mahidup di animisme. Holan nasida dona mangulu di situasi doh di keadaan sisongoni. Bua molo hitana mangulu di zaman naungon. Bua molo hitana mangulu di zaman teknologion. Bua molo hitana mangulu di zaman naung maju, naung serba multi teknologi. Adong dope di tikita sisonari ruhu ni hasi pelibigu. Adong rupiah kamang, adong rupiah kainang, mungkin anggo hita medok, dakyabe tabay si panganot tu kamar, dakyabe tabay si panganot tu gijang nilamari, dakyabe tabay si panganon niakan atorasta doho akau pukta naung jumolo moding, imahita na di kotaon, imahita na hidup si saunari, buido tohono ni. Buido tikos noni hamak kadongan. Tudus duit tunggulu ni bangsa Israel. Bangsa Israel haruar siat tanah Mesir. Lau menuju tanah nai baru tanah perjanjian. Tanah penuh berkat. Alai hamak kadongan. Hola kadirion do haruar siat tanah Mesir. Hola pamatang nasida do maninggal hot tanah Mesir. Allah yang go karakter perhatubanon, Allah yang go karakter hasil pelibiguon, Allah yang go kehidupan di sude, na adong di Mesiri, toktong do dimiliki nasida, dan ditinggal hon nasida noni. Holat tano Mesir do na ditinggal hon nasida, Allah kehidupan di sude, kehidupan na di Mesiri, toktong do dimiliki nasida. Lapatan na karakter nasida toktong do songok kalak na di Mesir. Jala memang terbukti mereka gagal sampai ke tanah Kanaan. Ai hola dua do nasahat tu tanah Kanaan sia sudi naborhat sia tanah Mesir itu menandakan mereka gugur. Itu mereka menandakan mereka tidak sesungguhnya
meninggalkan segala sifat dan karakter di Mesir. Alai dibuat nasida do tok pangalahoi ngolu ha Mesironi ngolu ha si pelebegoni tok tong do dibuat nasida ham wakadongan. Ai terbukti doi ketika mereka di tengah jalan mereka bersungut-sungut masai murado marungut-ungut. Totuta biak tado penongaikan nak pe di zaman modernisasiun masai murado pe hitau marungut-ungut. Otik hurang ngapi tor marungut-ungut. Merdadi aido bangsa Israel. Nunga di bereng nasida halongangan na pinatupan di bata. Mereka sudah melihat dengan kasat mata mereka sendiri. Bahkan mereka sudah menikmati mujizat daripada Allah. Melalui air minum, melalui manna, melalui daging. Dan juga melalui banyak mujizat-mujizat yang dilakukan oleh Tuhan. Alai, dan dihaporsia nasida. Alai tok tong do pengulu ha Mesironi di buah-buah nasida di ulahon nasida ham wakadongan demonstrasi do penasida madangguri si Musa do penasida marbadai do penasida doa kana asing lapatanna anggo pangalaho ha Mesironi tok tong do dipatuh tu nasida ido badak saha nasida tu tano Kanaan. Jai hatahon tu hata manang na piga-piga halak nai na mau. Tak sudebi na borha siya tano kana mabigi hatao. Kebanyakan na sorang dito nga dala doh aka poso-poso na borha siya Mesir nama hasahatan ni hataon. Moloduk sahat tamu. Ikon berubah sikap dohamu. Ikon berperilaku yang baru dohamu. Ikon siap tampil beda do pangalahomu. Tampil beda haporsiamu. Sudah karakter kehidupanmu harus tampil beda dengan orang-orang di mana kamu tinggal. Di mana kamu berada? Iko patuduhono mudohamu songo bangsoni di bata, songo nama kaporsiai di bata, iko sungguh-sungguh do ngolumu, ngolu namar habiaran, dohok namar habadiau tu di bata, ima dia sapul tului. Iko sudenggat doang go pangalahomu maradopod di bata, jangan seperti mereka. Totu tudus tui nak tunggulu ni hita halak batak. Tadok majoruas ni HKBP 150 sia tahun nasal puma dung masuk berita nauli itu tano Batak 150 sia tahun nasal pu pitu Oktober 1200 ono puluh sada di Oktober nanaing ro 150 sia tahun ma haruar mahita siak kahulumon songo kala Israel nakining haruar sia Mesir. Haruar mahalak bata siak kahulumon 150 sia tahun nasalpu jong maha KBP di segala kota di segala daerah bahkan saat di luar negeri menandakan bahwa orang Batak telah keluar dari kegelapan. Alai hamu kadongan au nahola badan ni halak Batak do haruar siak kahulumoni. Au na holak kesing ni halak Batak do sia si pelebegu gabe halak Kristen na berubah na bertukar. Alayang go karakter hasi pelebegu oni. Alayang go ngolu hasi pelebegu oni tok say tapa buah-buahan. Songon Israeli. Au na ido noai. Molotuk pedang masa be pasahato si panganot tu si mangok niupu. Au na holak kesing na itu berubah. Alayang go pangalaho hasi pelebegu ni tok tong do saya tapa buah-buahan noni. Tok saya tawarisi hamu kadongan. Ay molo tadok tempat-tempat kerama di Bonani Pasugit. Dulu pusuk buhit, dulu martibang, dulu tolong. Doho akan dianggap kerama di si hamu kadongan. Akai si do halak narotusi. Parbonani Pasugit do. Boleh juga. Allah jujur. Jika kita bertanya kepada mereka, isi dagu mudang rotu beruk pusuk buhit. Orang yang dari Jakarta, orang yang dari Bandung, dari Jawa Timur, bahkan dari Pekanbaru, dari Medan, bahwa yang lebih banyak datang ke sana adalah orang-orang dari kota yang sudah hidup dalam zaman now. Hidup. Berarti holak kesing na hidup. Allah yang go parsobao tu si pelebegui, Allah yang go parsobao tu si mangok niopui, Allah yang go parsobao tu akabigu bugi tok tong do, walaupun mungkin berubah caranya.
Dak si pangano be, alay yang ko karakteri masih kita warisi hamo kadongan di paingot. Dada si pasingot na suada lapatana unak kolak karuar siak kahulumu kita alay dak saha tu tano kanaan. Tuhan membawa kita keluar dari kegelapan bukan hanya sekedar mengembara di parhorsihan alay kosaha dohita Tuhan sonangani. Iko saha do tu surgo, ido tujuan perdalanan niakana porsea, molo dibebaskan, molo dipalua, molo dimerdekakan di batape hita di bagasa Kristus Yesus siak kahulumun di buah kita tu hatiuron dan holan asal lahu hita tu hatiuroni, alai ko saha do tu tujuan ima Jerusalem yang baru, Kanaan yang baru tu sido hita hamu kadungan, itu gutugu. Takas dipayengot hatan itu hatta unak sarobang. Unak tiru hamu. Moloro hita sebunani pasugit turiawon, tumelayuon. To tudak kolak kita tinggal di son. Adong do halak Melayu, adong halak Padang, adong halak Jawa, adong halak Palembang, do akana asing, kasuku-suku nasing. Dang diorai di bata hita tinggal di tonga-tonga nasida. Maka justru di Batama buan nasida tinggal di tonga-tonga ni akas suku dohok bangsa na asing. Alai di paingo di bata do asa unak sarobak kita dohok hala naso maka porsiai di bata di bagasa Yesus Kristus. Asa unak kita songon nai do ni halak batak rupani sidapok suluk do naro. Anggo di paingo di bata dak terpakyo nanggo tuha porsiao. Molo tapakke pio dia ada ni halak bata si dapok suluk do naro moloro parsiliduk tutu baikon ada ni tu bado nagabi udah hononna ala enggo tuha porseaon ala yang go mangihuto di bata dang di ului di bata justru dang boy dak si dapok suluk naro molo parha porseao si pelebi gudu nani dapok mi unang gabe do hotto songoni ninna do molo tuk pia parha porseaon na so makka porsia Yesus Kristus halak Melayu halak Padang, halak Sunda, halak Betawi na tadapo dinganon hamu kadongan dang di do di bata gabe si sada hapor siau mahamudo tidang ni nadaong alai justru harus berani tampil beda ikop patarida honomu doho anak ni di bata boru ni di bata naong hinokop ni di bata di bagasa Kristus Yesus dang gabe sarobang dang gabe si dapok sulup ala tuk petinggal ho di tonga-tonga ni halak Melayu. Iko mampu pataridahon ise dohita dia dupan di bata. Asa unang songon na ujuk tabigi ilustrasi manang berita. Ia kita ngajuk tabigion. Alai hobar tutur pokok di paingot tita. Dina sahali berangkat masia kota Medan. Lau pamuliburu manang marada tubonani pasugit. Jalanunga di dokian ikos si dapok suluk dohita. Mulu di Medan dang masa pator-tor parmain. Idu ate. Ala yang gue boni pasugit. Beko di pator-tor parmain satu manga jam opat. Pator-tor datto. Ngai dokir rupane. Unak terlampau keras sita. Jadi adong masa halak na dohok turubonganom memang dipahami ibana mulu si dapok suluk doraro bekon ulah honoton ada do hasomalan na dihutai somal namai anggwa kainat tong ngamar salokian sian kota Medan ay dang adong dibunani pasugi nagabe salon ala tar daerah na pujung dope inganan na sidon hape sahak ma rombonganon jomo pak pagi kiwala hama para anak bari paradi masa ada tempat di nasida ala jamo pak dope sangat dope tong istirahat akai nata jala memang istirahat bi manasida dungiro masalah ama tu tempat ni akai nata dibereng amat tauma akai natai parpudum na asing boha manuka do sudia tong akai nata majaga unak siga salunda amat taun neng modum aladi bereng ibana ma manuka sudia kaina berarti si dapok suluk do naro amatope bemanuka ma ujung nama dugu ne hacik madorana
Ido iba nama haci adoraku. Alanya ha. Mudu mau saya manukap sabor nginon. Bahasa manukap po. Alai idok si dapok suluk lunaro. Hubering akai nata manuka na mudumi bawa pe gabe. Jadi dak tu siat tong nate. Tak si dapok suluk na songina dok non. Lapatan iko mampu kita membedakan mana yang benar, mana yang tidak benar. Walaupun kita di antara orang-orang yang tidak benar, yang melakukan dosa kejahatan, namun kita jangan ikut menjadi pelaku kejahatan. Amin. Dipaingot iko nasing do hamunina. Langsung ni manang huriata. Napa tu pahop pelantikan fungsionaris di Bagasan Sadarion. Mulai siap perhalado partaon. Dewan Koinonia, Marturia Diakonia, Badan Audit, Panitia Pembangunan, dohok badan usaha. Totu sudiha muakamang doha muakainang nanang lantihon sadarion. Perangkat parhubas pelayan parhaladu duhamu di tonga-tongani di bata. Akka parhaladu duhamu. Alaya dong may parhaladu non tahbisan. Adok parhaladu tahbisan. Diju di bata, dipilih di bata, hamulau makubasi ulau di bata, di tonga-tonga ni Huriana HKBP, Pakabaruon 2020-2024, 2022 akaseksi. Totu ikko berengomuna do, hobartu pajon di bata tuhamu. Sotung dihilalahamu, hola jolma nama militam. Hola nak kaparhalado doho rapok huria nama militamu. Alai iko berengomudo ho partu turpukon di batado nama buah doho nama juhamu. Majuhamu sian akka ulau musiganu pari. Sian akka ulau kasomalan nani ulamu. Alai secara khusus diju di bata, diarahon di bata, diudang di bata kamu, jala paujahon di bata kamu, lau mangula ulau di bata sadarion. Di bata nama ju, di bata nama ngalihon ulaun, jala di bata nama ngujakok kamu. Bui dua dong, akka perbedaan. Bui dua dong, akka hamaolon. Siadu pamu, songonod do HP, songonod do HP, songonod do HP. Bui do berubah siap bayang-bayanganmu, songod dia do ulau di tonga-tongane huria. Saya pikirata molo di huria songonomma di huria songonomma di huria songonomma. Alai ternyata dak songon na di roha doho na pinikira munai. Firman Tuhan mengingatkan, bukan jadi kalah. Bukan jadi mundur. Alai kita harus justru membawa pembaharuan demi kebenaran Allah. Kita harus hadir membawa pembaharuan dan berani dan siap tampil walaupun tidak diterima. Namun kebenaran itu harus tetap ditegakkan. Keberanian siap tampil, siap beda. Bahkan keberanian siap disingkirkan demi kebenaran. Otorana jujut, nekon siadu patai tonga-tongane huria. Jelado honok kudu tuhamu. Hasomalan jujut digabi membaku di HKBP. Hasomalan amang odo, hasomalan amang odo, hasomalan amang odo, hasomalan. Molo say hasomalan dobe pakyot tadi hari Pakabaru. Ini sudah tahun 2020. Molo hasomalan pekot tadi ngulut senari ini zaman Covid. Hasomalan namang dang buimar masker. Hasomalan namang dang dak sopa makata ditutup satabi pamangan. Terpakai kita hasomalan ini sonari. Justru raso hasomalan ini ngagabi hasomalan wae. Demi kesehatan, demi kebaikan. Di gereja pun harus seperti itu. Kalau kita selalu bercokol ini hasomalan, mulai sian opung odoina, kita tidak akan maju. Kita harus siap dan berani membawa pembaharuan demi kebenaran. Demi pembangunan dan kemajuan pelayanan. Saya sangat mengharapkan saudara fungsionaris semua
periode 2020 kita harus siap sesuai dengan firman Tuhan. Iko berani tampil beda. Ikon asing, alaiha asingoni, ima asingon natudingganna doho tu ulina sesuai doho berkat Tuhan. Di Batama masuk HKBP Pakabaru. Di Batama masuk akka fungsionaris nani lantik sedarion. Marhiti kehadiran doho haroromu. Martabama pengembangan ni pelayanan. Pembangunan rodi sudi akka ulaon di tonga-tonga ni HKBP Pakabaru. Marsangap madibata, marmulia madibata, tarpasu-pasu maparhaladu. Doho sudi ruas ni HKBP Pakabaru. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate mardonga puji-pujian mahusob bahok kami tuho ale Tuhan. Didenggan di basam dohok di sadok asin rohana pinasahat mutungulu nami. Nungatuk takas di paingot tohami Tuhan. Asaunak saruhu jala sarobbak kami dohok si pilibegu. Alai ikop patarida hono nami wang molu namar hai baruon. Hobar tu hai baruon me. Nunga dibuat kohami halak batak. Huriam HKBP sian hahulumut tu hati uron. Sian hasi pelibiguon gabe makka porsiaiho. Alai Tuhan. Unang mahola diri nami. Unang mahola pamatang nami. Unang mahola baju-baju nami. Baju-baju hak Kristenon. Baju-baju hati uron. Alai dohok marohan nami. Dohok mapikiran nami. Lumobi ngolu karakter ni sudi panggul mitor ni ngolu nami. Iko patarida hok kati uron. Dohok hai baruom matuhan. Songonima dohok huria HKBP Pakabaruon. Nunga hu tinggal hok kami bonani pasugit nami. Tinggal kami di kota naung maju kota Nariburon. Naing mapatarida honon nami, ha asingon nami, perbedaan nami di akka ulaon nadenggan, di ulaon ha Kristenon, naik patarida honon nami, tuak kadongan nahumaliang naso maka porsiaiho, kami siap dan berani tampil beda sebagai anak-anak Tuhan. Songoni manang doho fungsionaris. Ni huriam tahun 2020-2024. Na naik paujahomu marhite na posom. Hodo maju nasida sian akka ulaon nasida sigano pari. Pasahatomu ulaon nai baru tu nasida marhite akka ulaoni. Tuhan, sai pasu-pasu masude nasida. Pasu-pasu keluarga doho akka pinopar nasida. Lumobi ma Tuhan karakter. Asa gabe mabuan karakter nai baru. Karakter semangat membangun. Karakter semangat beribadah. Karakter semangat hidup baru. Marhite akka fungsionaris nai baruon. Mabuak kai baruon ma di bidang pelayanan. Di bidang pembangunan. Di bidang parmingguon. Sude parsaora doho ngolu parhuriaon. Gabe sibuak kai baruom manasida na naik paujahommu sadariot Tuhan. Hodo na naik tiruon nami. Dada gabe sidapok solup. Dada gabe paihut-ihut akkanaung liling. Alai justru iko barani ma fungsionaris na baruon. Mabuak kai baruon. Menuju kemakmuran doho kemajuan. Ni sudi ngulu par huriau di tonga-tonga ni huriam. Marsangap maho Tuhan. Tarpasu-pasu masudi akaruasmu. Nahinokop dohok nauk tinobusmu. Jalo tangiak pangiduan nami asiroham dihami. Amin. Tapuji matuhatta. Mari demahita laus tapasahak ma pilia sadaa. Sadabi dohok paduahon.
Saunaris Saha Mahita, tu pelantikan fungsionaris HKBP Pekanbaru periode 2020-2024, seksi 2020-2022. Ding tujuan nonak kagwar-gwarna kamang do hamok kenang jungjung mahita hubar tuaka tada naung dibayar dison sesuai do protokol kesehatan. Pinasaha ma tuamang guru huria lama johon akka gwar-gwar ni nanaik silantihon. Dihamuna amanami inanami saunaris Saha Mahita tu pelantikan fungsionaris akka goar na hujo kami Roma hamu tujuluan non ala memang tapatu patulu gelombang ala ni COVID jala dongjong mahita di titik naung ditotuhon dison perjoloma hujo kami sian parar taon marturia dohot diakonia Majelis Perbendaharaan parar tahun periode 2020-2024. Ketua Amang Situa Dr. Randus Age Munte, anggota Amang Situa RB Sitorus SE, Dohot Amang Situa B Silalahi, Amang Situa Donald Sitopul SE AK, Namangihut Puse Dewan Marturia periode 2020-2024, Ketua Inang Situa Kori Boru Situmeang SPD, anggota yang membawahi seksi musik Amang Situa M Sitorus SE, anggota membawahi seksi pekabaran Injil Sending Inang Situa Insinyur E Boru Tapu Bolon, seksi musik periode 2020-2022, Ketua Amang Dr. Tony Sitorus, Sekretaris Nuri Boru Barpaung, Bendahara Hesti Boru Simangucong, anggota Koordinator Musik Ibadah Umum Inang Lois Bakara, anggota Koordinator Ibadah Remaja Daniel Sibuea, anggota Koordinator Ibadah Sekolah Minggu Elferia Boru Lubaturuan, anggota Koordinator Vokal Song Leader Inang Teorisma Sibarani, Dohot Inang Gloria Boru Napitupulu. Seksi Pekabaran Injil, Ketua Inang Sondang Sibarani, Sekretaris Amang Sandi Siburian, Bendahara Inang Dermawan Boru Gultom. Anggota Inang Kimeilova Panggabean, Erika Sianipar, Inang Asnat Pardede, Amang Masbon Pasaribu, Dohot Amang Kaisar Manulang. Seksi Diakonia periode 2020-2024. Ketua Amang Situa JHD Siregar, anggota Amang Situa H Marbun Esos, seksi pendidikan periode 2020-2022, Ketua Inang Mary Christine P
Boru Lubat Turuan SPD. Sekretaris Inang Nyonya Situmeang A. Boru Manalu. Anggota Inang Nyonya Marpaung Leni Marlina Boru Samosir SPD. Dohot Inang Julita Boru Siregar. Seksi Kesehatan periode 2020-2022. Ketua Inang Situa L. Boru Marpaung Eskep. Inang Nyonya Samosir Dr. Gigi Clara Boru Siahaan. Inang Nyonya Sinaga Taruli Boru Siagian. Seksi Kemasyarakatan periode 2020 sampai 2022. Amang Ketua Hendrik Sitijak. Hujahama di tongat-tongata surat keputusan. Jadi alani pertikian cukup masahali hujahami di son surat keputusan alai pejuun tu namangi hutonon tu seksi koinania dohot badan usaha dohot audit selanjutnya menon. Surat keputusan nomor distrik 22 01/04 SK /8 Romawi 2020 tentang pengangkatan fungsionaris HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru periode 2020 sampai dengan 2024. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Pekanbaru yang berkedudukan di Jalan Hang Tuah nomor 36 Pekanbaru membaca .21 Pimpinan HKBP, surat pimpinan HKBP tentang periodisasi di jemaat 2020 sampai dengan 2024. 2. Aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga halaman 146 sampai halaman 157. Memperhatikan .2 perlunya periodisasi di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, dan memilih fungsionaris baru periode 2020 sampai dengan 2024. Menimbang .2. 1. Hasil rapat Parhalado HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru tanggal 26 Juni 2020. 2. Hasil rapat Dewan dan Seksi HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru memutuskan dan menetapkan nama yang tersebut dalam lampiran surat keputusan ini diangkat sebagai fungsionaris HKBP Pekanbaru tahun 2020 sampai 2024 dan seksi-seksi tahun 2020 sampai tahun 2022 di bidang 1. Parartaon, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, Dewan Koinonia, Badan Audit, Badan Usaha, dan Panitia Pembangunan. Demikianlah surat keputusan ini diperbuat, dan apabila ada kekeliruan dalam keputusan ini dapat ditinjau kembali dan memperbaiki sebagaimana mestinya. Keputusan ini berlaku sejak ditetapkan di Pekanbaru pada tanggal 30 Agustus 2020. Pendeta HKBP Resort Pekanbaru, Pendeta Belhem Rimen Sitompul ditandatangani dan disitempel. Demikian. Ya tema, nunggu dibagi hamu surat ketetapan taring waktu pengangkatan muna gawe fungsionaris di HKBP Pekanbaru periode 2020-2024, seksi-seksi 2020-2022.
Atong, au Padita Resort HKB Pekanbaru, mengalantik kamu di bagasan guarni di Bata Ama, anak-na Tuhan Yesus Kristus dohok to di Porbadia, ulantik mahamu, gawe fungsionaris di HKB Pekanbaru, periode 2020-2024, seksi-seksi 2020-2022, di Batama nama masu-masu dohok madongane hamu. Menghadap sama hamu, menghadap ke depan. Tuhita selalu ruas nehurian itu hatta. Nasidama nagawi fungsionaris di bidak para tahun marturia dohok diakonia di tonga-tonga nehuriata di periodion. Dohok mahita mana yang akon nasida asa mabuak kay baruon domo tu pengembangan pelayanan ngulu par huriau dohok ngulu parto dion nasida di tonga-tonga ni huriata HKBP Pakabaruan mau lihat emak. Jadi AKSK nai nungwa di mapi holat tu ketua dewan naima di pasahat, ketua dewan manon na pasahaton tu anggota. Ya. Mola tema hudul mahamuak kamang kenang di bangkumu. Sahak mahita mose tu pelantikan napa duahon. Saunari saha mahita tu dewan koinonia. Hujau hamima amang inang Roma hamu tujoloon. Dewan koinonia periode 2020 sampai dengan 2024. Ketua Amang Situa Doktorandus A. Tinambunan. Anggota Amang Situa M. Simamora. Anggota Inang Situa Besta Boru Simajutak. Seksi Sekolah Minggu periode 2020 sampai dengan 2022. Ketua Inang Miranda Boru Hutahayan AMD. Sekretaris Novelia Lolita H. Boru Manurung, Sarjana Ekonomi. Bendahara Inang Tiurana Boru Simamora. Seksi Remaja periode 2020 sampai dengan 2022. Ketua Nicholas Manurung. Wakil Ketua Ruth Tampubolon. Sekretaris 1 Cindy Gultom. Sekretaris 2 Stefani Tampubolon. Bendahara Elizabeth Simajutak. Bidang pelayanan Michael Aritonang. Okta Simatupang. Reindo Simatupang. Bidang KOR Ernesto Panjaitan. Cindy Bakara. Bidang PA Penelaan Alkitab Arif
Silalahi, Michael Simajutak, bidang sosial Andi Nainggolan, Alicia Siahaan. Seksi Pemuda tahun 2020 sampai dengan tahun 2022. Ketua Yosua Pasaribu, Wakil Ketua Roberton Sihombing, Sekretaris Friska Silaen, Bintang Sitorus, Bendahara Putri Sinaga, bidang kerohanian Susi Siregar, bidang kesenian Tabita Sitorus, bidang sosial Fanny Hutasoit, bidang olahraga Bicar Hutasoit. Seksi Perempuan periode 2020-2022. Ketua Inang Nyonya Naibaho EF Boru Hutauruk. Ketua 2 Inang Nyonya Situa Atinambunan N Boru Simanungkalit SPD. Sekretaris Inang Nyonya Situa M Sitorus T Boru Manurung SPD. Sekretaris 2 Inang Situa RB Sitorus DM Boru Sipahutar SH. Bendahara Inang Nyonya M Tapubolon A Boru Pardede. Koordinator bagian ibadah Inang Nyonya Manik Situa F Boru Hutauruk. Koordinator bagian sosial Inang Nyonya CDJ Silalahi T Boru Sidabutar. Seksi AMA periode 2020 sampai dengan 2022. Ketua Amang C. Pakpahan, Sarjana Hukum Oppu Jovita. Sekretaris Amang Lauren Gurning, Sarjana Ekonomi. Bendahara Amang R. Situmorang, Oppu Mika. Anggota Amang Dr. Andus TB Nainggolan, Amang Rudi Marpaung, Sarjana Ekonomi. Amang F. Dolok Saribu, Amang Miduk Simbolon. Seksi Lansia periode 2020 sampai dengan 2022. Ketua Amang CDJ Silalahi Inang Boru Sidabutar Oppu Galvin. Sekretaris Amang C. Pakpahan, Sarjana Hukum Boru Simajutak Oppu Jovita. Bendahara Inang Nyonya Hutapea Boru Silalahi Oppu Gloria. Anggota Inang Situa RR Boru Siregar. Amang Situa Insinyur H. Gultom MP. Inang Nyonya Silalahi Boru Situmorang. Amang Situa JP Huta Barat, Sarjana Hukum Oppu Salomo. Demikian nama-nama
Dewan Koinonia. Adorak sohulanti kami, au adong dope na desono nga wasala majuhon na sudiju warna tujulu. Sia Dewan Koinonia. Warna masudi? Molatima. Atong hamuak kamang do hamuak kainang hamuma na pinili ni Tuhata Marhiti Huriana nagai fungsionaris di Dewan Koinonia doho aka seksi-seksina di HKBP Pakabaru periode 2020-2024 doho 2020-2022 au Padita Resort HKBP Pakabaru di bagasan guarni di Bata Ama doho di bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus doho di bagasan guarni to di Porbadia hulantik mahamu gabe fungsionaris di Dewan Koinonia doho aka seksi-seksina di HKBP Pekanbaru periode 2020-2024 2020-2022 di Batama mamasu-masu doho madongane hamu. Hadap pok kamu ma dopak ruas. Hadap. Tuhamu akamanami doho inanami ruas ni huriatta. Nasida ma nauk pinabaki ni dibata doho nauk tapajulu. Gabi pengurus fungsionaris di Dewan Koinonia doho akka seksi-seksi mulai sekolah minggu sahat tulan sia. Tatangi akom ma nasida kamanga kainang asa margugo mabuah kay baruon domo to hamajuon ni pakkubasyo di huria nang dohok diakka ulaon di tonga-tonga ni huriatta di Batama mamasu-masu huriana nang dohok nasida nauk tapatujulu di tikyon maule atema hudul mahamu kamang doha mo kenang. Namangihut hujau hamima dala Roma hamu amang tujolo kana kinuaranon ima nasian badan audit badan usaha dohot panitia pembangunan badan audit amang Sanggam Sihobing Esos ketua Baru Muse Elisa Juara Miduk Simbolon Sarjana Hukum Sekretaris So Huturon Simajutak Sarjana Ekonomi Anggota Amang Situa Doktorandus Edward Simajutak Anggota Amang Situa Halomoan Tapubolon anggota ima sian badan audit badan usaha susunan pengurus badan usaha HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru tahun 2020 sampai dengan 2024. Penasehat Amang H. Simbolon. Kita lanjutkan langsung ke pengurus. Pengurus Kepala Amang Muller Tapubolon SE MM. Sekretaris Amang Martin P. Huta Barat. Bendahara
Amang Rudi Marpaung SE, bidang sarana prasarana Amang Desrianto Sihite SE, bidang kesehatan Amang Dr. Tony Sitorus, Inang Dr. Gigi Denny N. Boru Sinambela, Inang Dr. Gigi Sondang Boru Haryanja, Inang Dr. Luciana Boru Tapubulun. Bidang pendidikan Inang Situa Doktoranda T. Boru Nenggolan, Inang T. Boru Manurung Sarjana Pendidikan. Bidang pemberdayaan ekonomi Amang Insinyur Ricky O. Sinambela, Amang Janres Pardede Sarjana Hukum. Bidang humas Amang A.L. Gurning SE MSc. Bidang keamanan Amang Kapten S. Sinaga, Amang Situa J. Manorong. Pembangunan Ketua Umum Amang Insinyur Ridwan Horas Siahaan, Ketua 1 Amang Insinyur Ricky O. Sinambela, Ketua 2 Amang Hisar Lukman Pakpahan ST, Sekretaris Amang Henry Siahaan, Bendahara Inang Nyonya Situa Insinyur S. Nababan Insinyur Ria Boru Hutajulu. Bidang dana Koordinator Amang Insinyur Julianto Siagian, Anggota Inang Dr. Rebecca Boru Sitorus, Inang Dr. Gigi Sondang Boru Haryaja, Amang Aibtu Henrik Si Tinjak, Amang Effendi Perlindungan Purba, Amang AAZ Samosir, Amang Janres Pardede Sarjana Hukum, Amang PH Tapubolon SE MM, Insinyur Martin Sitorus, Inang Nyonya BYH Silalahi Boru Situmorang, dan Amang John Edi Siahaan AMD. Itulah nama-namanya. Lawan nama pelantikan perpudi. Au adong do pihak kamang do ham wakenang nalupa maju warna. Huju hami jela huilik kami mahamu rotu julu sia sudi susunan ke pengurusani. Au adong natar lakak warta rakining huju hami mahamu kamang kaeng romahamu tujulu. Maulea tema molo swadong be. Jadi itu hamu amanami doho inanami. Sian badan audit ni huriatta, badan usaha songoninang doho panitia pembangunan. Hamuma nauk pinili ni tuhatta, jala naung tinulupan ni rapot huriadu akaparhaladu, nagabi fungsionaris di badan audit, badan usaha doho panitia
hakayu pakabaru periode 2020-2024 do anggo hamu sude dangadok seksi deson. Jadi periode 2020 sahatu 2024 do. Atong hame padita resort hakayu pakabaru di bagasan guarni di bata ama. Dohok di bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohok di bagasan guarni todi porbadia. Hulantik mahamu. Gawe fungsionaris di hakayu pakabaru. Unsur badan usaha. Unsur badan audit. Dohok panitia pembangunan. Di batama nama masu-masu. Di batama nama dongani. Dohok manupai hamu di akka ulaumu. Mola tema, depak kamu mak, depak rosta. Tuhamu amanami doho inanami ruas ni huriaon. Nasida ma nauk pinilik ni tu hatta. Jala nata tulupi, jala ikut dukungota, tangya konota. Nagawi pengurus di badan audit, badan usaha, doho panitia pembangunan. Periode 2020-2024. Tabuam ma ditangyak tanah sidak kamang. Asa di pargugui jali parbois itu hatta. Makubasi di tonga-tonga ni hakayu pakabaruon. Mabuak kay baruon dohok pengembangan dalam tu ulina dohok tu denggana di ngulu pembangunan dohok di ngulu partodion ngulu para huriaon tu hatama masu-masu huriana hudul mahamuak kamang doa muak kenang. Mari mahita tabara de medeta sayat sian nah di acara tadi, di acara nomor 10 700 ono pulusia ayat sada 700 ono pulusia ayat sada Laos jung mahita saluhunan. Tatangyak kemapilian nata papangonto do panidibata martangyang mahita. Ali dibata amanami na di Banua Gijang. Hodo hararuan di saluhu selehon-lehon na dinggad dohok nasa ulibasa na maliutus. Hupasahat tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo megabe uap na husus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasyak kami pilihan upati bulho karajaumu. Di tonga-tonga ni huriam dohok di portibiot. Buhay marohanami marahite-hite todim. Asalam hutadda hami gudang ni seleho-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marahite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
di Banua Kijang sa pinorbadia magwarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di Banotongon songon na di Banua Kijang. Lehon matuhami sadari okkang udua siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di bagasadame jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor homadamena tu todim. Selamat hari Minggu Madihita.